Txij no tshav ntuj pom kev kiag, nqus nws lub pas no du lug ntawm no peb muab dej tso los. Peb tshom lub ntses ntau kawg li ib xeeb na. Tob no, tob li no na. Hmo kuv pw tid, tid daim phaj hum, daim pas xim li lias tiag, pw nuv ntseg kiag no no hu na. Hmo kuv nuv plaub tug ntses. Peb tuaj tsoob mus no. Kuj tsis ua hav zoov thiab. Los kuv tsom ntses peb saib os. Tshau. Ntses nab los pais lug. Peb caug los no, peb caug plaub caug los. No, ib xees kiag. Ua tsuav ib xees, ib xees kiag ntses nab xwb. Ib xees pas ncauj kiag. Kuv tos koj laib xom na, koj tsis sawv li. Lub pas ntes peb nqus ib hnub tsaus ntuj kiag. Peb xa kiag du lug, lub peb hais kom ntses coob kawg thiab. Peb nqus peb tsaus ntuj ntag lub pas ntes a. Peb peb leeg peb ntes a. Peb ntes tsaus ntuj kiag. Tsis vij tau, tsis vij sawv li sab plaws. No, tsam mas tshais luj dua.